Hello, hello. Lungdam hang ei, ui, hih banga i kimuh theih. Pasian in mite hih banga cidam ludam taka maw, i mabante kal khat khit kal khat hong zomtosak zel ahih ciang mite, nakpi takin lungdam hang cih pulak hang ei. Tuni hih bangin ah Pasian in mite, ama hoihnate hong kikumkhawmsak ding ahih manin ah lungdam mahmah hang cih tua masa pen ah pulak hang ei. Tuni hun kipatna dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning ei. Mun khat ka cih hang tam suk to mah in cin sim daudau ning ei aw. Kahla a lian 3, a neu 24 pan 23 ciang sim suk daudau ning ei. Topa lo gal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muang mite adingin Topa hoih hi. Tua ahih ciangin thuakzawhna tawh ngak kenkan zo lehang a hoih pen ahi hi. Ama hotkhiatna, ama hotkhiat ding amah ngak ni. Na khangno lai-in thuakzawh hat ding kisin le hoih pen hi. Gimna i thuak ciangin damtakin tu hithiatin i thuak zo ding hi. Lametna ding om thei lai ahih manin phunphun huai dek lo hi. Guallelin bawlsiatna thuak ta lehang tua banga om lel ding ahi hi. Topa in hehpihna nei ahih manin hong nial paisuak lo ding hi. Dahna hong thuaksak thei dinga ahi hangin eite a hong itna muanhuai-in kip tawntung hi. Lai Siangtho simna tan ciatin Topa in thupha piaksak ta hen. Amen. Ina tuni hunte banin paito ni inla tuni eite sungah sermon hong sem ding hitakah Mungsen hi na mite. Lungdam mahmah hin tua bek tham lo, hitakah Liante zong lutin Cingboihte zong, video on thei lo zong tampi tak om lai hi hang mite. Ina hih bangin ah Pasian thu ngai dingin nong lut manin lungdam mahmah ung ci-in ah lungdam hong ko ung ei. Tun ahih leh, kal khat tungtawn, Lian, kimeisiatna khat neisak photphot pak ni ei leh Lian, nang na omna koi tak hi pak a leh? Na kei bel tu laitak, Malaysia ka mingin ah, ka khua ahih leh pen Kaptel. Kaptel pan hi in ah tua ka omna veng ahih leh pen, Sentosa, Sentosa om ing in ah, nasep ni nai lo in ah ka ni note kiangah ka om laitak hi ei. Aw, lungdam mahmah ei. Ina tua hi leh a dangte bel video on kei in mite. Ina, lungdam ei. Tu laitak, kal khat tungtawn maw Pasian hoihna a pulak nuam, Pasian in kal khat tungtawn hong cing hong kepna mite. Ahi kei zongin a kuma hong cing hong kepna zom ka lut zo zong sawt ta hi tia teti pang nuam, lungdam ko nuam khawng i om khak leh lungdam kohna teti panna lasa nuamte lasakna a hong to hi pah ni maw? I om dia? Lasa nuam khawng, teti pang nuam khawng i om dia guai? Dim, dim. Mah Lin Lin thu ngensak ni. A dam ia maw? Tu sung teng man lu le maw, man lo deuh. Teng a zong 12. Teng a hun ngah ding pen baih. Khual in zong tu ka hun hong zang dia. Hong zawn in a yang bel ken ka man ding le ka man lo ding kitel lo ai teng a. Pu Khual aw, ci dah mai ni cia maw, kei zong. Tua hia leh. Mah Linlin a line kia ve aw. Ina a lai hat lo hi mite. Tua le a dang i om dia guai a tangte ci pang nuam khawng. La sa nuam khawng. Cingboi zong kimaisit sak ni, Cingboi mi thak hi. Don ni. Mah video bo hong gen na. Hong kigen o, ko la om na. Aw, kei zong Malaysia om mah hi ing. Aw. Laitak a man pu mi veng a. Aw, lungdam mahmah e. Ina. La sa nuam om lo maw guai? Sia Thang lo sa lo ding maw? Aw. I om lot kei le. Sorry, mama, ka lai kep pat le maw. Lai kep ngen ki o. A dang thu dang bel om nawn kei ina. Cidam taka maw, tuni ciang dong cidam taka tonpih i biak Pasian tungah min lungdam kohna nei hang maw. Tua khit teh hih dana Zomi kiwawpna pana tha hong pia zel Pu Khual zong maw. I lampuipa Pu Khual mahmah zong lungdam mahmah ing ci hong gen nuam ing. Tua khit teh amah pen hong phawk tautau in kei zong lah bangci phawk mahmah maw, Zomi kiwawpna pawl le lawmte hong phawk mahmah ka hiam na man den lo kai cianga hong theisiam un ci tua zong hong gen nuam ing. Cidam taka hih dana i kimuh thei kik pen Topa min phat hang maw. Tua mailama zong Zoom kong lut thei le kong lut thei lo pen ding pen kitel lian lo ai cianga hong lut thei kei zenzen a le hong telsiam hong theisiam un ci Jesu min tawh hong thum ing. Tua khit teh na khat peuhpeuh ah i omna mun khempeuh ah i sep i bawlna mun tuamtuam ah kiom hi mah ta se leh tua mun tuamtuam ah i sep i bawlna khempeuh ei le ei khat le khat maw kiphawk ciat ni ci kei zong thungetna hong phawk ciat un ci tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh. Aw. A dang i om lai dia, a dang a gen nuam khawng, la sa nuam khawng i om lai dia. Sia Thang no la nong sa dia. La khang sa ning e ken. La khat hong sa ning ei. Ei, sa ziahziah le. Tua kikalin a la zon kikalin teci pang nuam a dang khawng i om lai na. Na pang pak o. Kal khat tungtawn Pasian hoihna mete hong ci hong kem maw. Ei mihingte i lamet bangci dia i lamet loh laitak ahi zong i lametna banga kalsuan lo thei mete, kitangtung lo thei maw na khat peuhpeuh. Ahi zongin Pasian hoihna hangin kal khat, kal khat i cih thadah nai lang setkan khat nangawn zong i nuntakna mete, bangci dia Pasian in a hong ompih kei le maw taw, a bei thei lak hi mawk ahih cianga maw. Ina Pasian in a hih banga hun hoih hun pha hong piakna pen lungdam kohkoh ding, i sepna i bawlna Pasian in hong ompihna te khawng ahi zong maw, lungdam i kohkoh ding. Pasian tawh kimaingap in hi peuh lehang midang sadangte tawh i kimaingap kei phial zong mete Pasian tawh kimaingap in, Pasian maitai zo den lehang pen i nuntakna sungah i sepna i bawlna hong gualzosak den ding hi ci-in keiman tawmcilik thapiakna kal khat tungtawn a ding maw cih tua hong nei nuam ing ei. Siapan zong a lasak ding pen a zonzon laitak hi mawk in ah. Ka sak nuam pen mu lo. Phuak tawm la khat sa ziau ve le. Phuak tawm la khat mah tawh. A music paipai tan a la phuak nai lo ci dan maw. Ngak kiu ni ei guai. Mung Sian in la khat sa kaukau pak ding nei a le tua kikal. A kiza na music? Ei, za mah ei, sak sak kei. Puak laplap kei ei. Topa aw, kong muang hi. Topa aw, kong muang hi. Nangmah bek kong muang hi. Leitung nuntakna lungmuan om lo. Uk thei muan thei dingin lungsim hem lam tam si. Leitung ka nun thu Topa bek kong muang hi. Amen. Halleluiah. Kei hong sungin, kei hong pia in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Diktakin na kha lim hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim tungah, hong lenin, hong kemin na ang sungah, lungmuang takin hong khawlsak aw. Mite muan ding sangin Topa muan hoih zaw hi. A muan mite lampi Topa huh in kem hi. Hong paisan ngei loin, hong nusia ngei lo hi. Leitung thu Topa bek hong muang hi. Hong sungin, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Diktakin na kha lim hong sel aw. Muanna huang sungah, tawldamna lim tungah, lenin hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak. Amen. Hong theikhia ngei lo hi. Hong telkhia ngei lo hi. Amah muanna sungah dotna khempeuh beng hi. Hong enkhial ngei lo hi. Hong donkhial ngei lo hi. Hih leitung ka nun sung Topa bek hong muang hi. Biakpi sa khawm ni ei. Kei hong sungin, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw. Diktakin na khalin hong sel aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong tah in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak un. A za ngai khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, Pasian in ah mailam ah hong zatsak semsem hen la, kum sawtpi hong nuntakpih semsem dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei, tuni hunte a banin pai ni in la, teci pang nuam i om nop kei a, ahih leh i om dia, i om pak lai dia, tua hong lut thakte khawng lungdam kohna teci pang nuam khawng i om pak lai dia. Tua hong lut thakte. Grace Cing Tang lut thak om ei. Nipi hong lut thak ei. I om kei leh, thungetna, a huam thungetna pai nuam hi te maw? A huam thungetna ah i kisap bangbang mete, thungetna sungah hel ding i deih a om leh tua thunget pulakna hisak ni ei leh, thunget pulakna maw, kisap bangbang thungetna pulakna hisak ni ei, pulak ziahziah vo leh. Kei hong gen tak ning maw. Thungetna pulak ding pen ka nasepna maw, mailam ah zong nasep sempi cidam a ka sepsuak thei ding zong thungetna hong pawlpih un ci. Tua khit ciang, ka damna ding maw, tu sung teng ka lung a mang e, nasep lah bangci dia kiman baih lo ahih cianga ka lung kong mang zawzen e maw, khat veivei ciang, cianga na khat peuhpeuh pen am pahpah a den ciang phawk kik pan cih dan khong hi den in tua zong nasep i tawl luat man zong hi kha thei tua. Tua teng khempeuh pen thungetna dam siangthona maw, kei le kei zong ka ki-ap mahmah hi in tua Zomi kiuapna an zong thungetna hong pawlpih un ci, dam siangthona ka ngah theihna ding. Hih teng pan hi leh sikhan cih khong zong a kipai thei hi lo maw. Ko le ko sikhan kipai thei hi lo, ut u nu nuang sikhan kipai thei khong hi lo ahih cianga, damna Pasian maw, damna Pasian bek ka muan ka suan hi ci, Zomi kiuapna khong pulak hi ngei. Tua khit ciang, lungkham huai mahmah i gamvai pen mahmah maw, inn lam ah zong, tu laitak galtai se sa uh, tua mahmah zong, a taina munmun ah cidam ludam a om ciat ding le, cinnop lungnopna thuphate a ngah thei kim ciat ding, nek le dawn ahi zongah haksatna a om lohna ding, thungetna sungah hong pawlpih un ci tua, tua teng hi vak i lungdam ei leh. A dang i om lai dia. Pulak ziahziah vo thungetna lian. Pulak ziahziah vo, kisap bangbang thungen khawm dih hi ei. Lian pen nasep ngah nai lo cih dan khat den a gen bel. Nasep ngah nai lo. Nasep hoih ngah na di, thungetna pawlpih vo. Sentosa ko zong nidang Sentosa nang om na na om ngeingei. Tua lai bel, bangkiam khawng tam maw. An sai khawng, set zong khawng tam ina tua. Pu Khual te pawl ina. An a van zawh leh, tum zong ngen ina. Hi le, tua le a dang i om nuat kei le mite. Tua ang kizasak maw, hi taka lian nasepna ding le, hia dimdim i cidamna ding maw. Tua bek tham lo, i lawm i gualte mite. Zom ang lut zo nai lo zong tampi tak om lai mite, tuate zong, cidamna ngah theihna ding maw. Thungetsak ni inla tua ciang, zato inn sunga a om maw, diakdiak dam lo zato inn sunga a omte. Tua ciangin ah, hi taka bangci dia, Kei bang ka vei mahmah khat, i Zo mipihte mah khat hi in mite. Amah pen tua i lai khangno mahmah lai khat hi in ah, lamet lopi laitak a mite, bangci dia, a mit in khua hong mu lo cih mite hong hi mawk in ah, tua pen nakpi takin thu ngetsak ni. Amah pen a min neu ahih leh Mungte hi in maw. Tua pen nakpi takin thu ngetsak ni. A mit in khua mu thei nawn lo mite, nidang a pen khua muhna pen nuam taka sem thei liatliat hi napi in, tun a mit in khua mu thei nawn lo ahih cianga mite, tua a ding mahmah maw, thu ngetsak ni. A min pen Mungte hi in maw. Pasian in ah mittawte damsak a mite, khelbaite, pumzawte, natna khempeuh a damsak thei mite i Pasian ahih manin ah Pasian tungah Mungte a ding thu ngetsak ni cih tua i Zomi ki-upna group min tawh hong cial ngiat hi ngei maw. In tua ciang, thonginn sungah a om, Malaysia ah thonginn sungah a om mun tuam gam tuam a Zomite a ding maw, suakta lo mite in suahtakna ngah theihna ding cih tua teng le ei innkuan sung maw, innkuan sung mahmah cidamna ding, ei mimal cidamna ding cih mite thu ngen khawm ngeingai ni inla, a tawpna penpen, a tawpna penpen tawh a khup hi ni mite. Vekin i mai hong ni ei, thu ngen zihziah ni ei le aw. Halleluiah, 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 halleluiah. Ka Pasian, o nangmah hoihna hangin Topa, hih bangin Topa Zomi ki-upna group ah Topa na tate nong kimu kaihkhawmsak manin lungdam ung. O hih bangin Topa aw nong kikaikhawm a, hih bangin na mite Topa khat le khat, o mel kimu thei in Topa nuamtakin nangmah hoihna thu le late kikumkhawm thei ding ka hih manun lungdam ung Topa aw. Tuni in Topa hunte, Topa hih hunte sungah nawngkaina buainate bangmah hong omsak ngiat kenla, laite zong nuamtakin hong zangsak in. O tuni a hong kipulak hi ahi Dimdim i Topa aw, cidamna ludamna thahatna teng piaksak ta inla, a natna a satnate panin damna teng piaksak ngiat ta in. O Topa lauhuaina tuamtuamte tawh ahi zongin mat le hente tawh zong na kipelhsak ngiat ta in. Tulaitakin Topa ka zak kiukiu ahi Sen gamah zong, o mat le hen khong om ding cici ahih manin tuate khempeuh tawh Topa ka Zomipihte hong cing kepsak inla, o mat le hente tawh hong kipelhsak ngiat ta in, na cing na kepsak ngiat ta in. O tua bek tham loin Lian i hong gen ahi nasep ngah nai kei Topa, nasep a ngah mengmeng theihna dingin, o nasep hoih a ngah theihna dingin lampite honsak ngiat ta in. O biakin Topa hih Malaysia gam sungah tulaitakin ah ka Zomipihte uh tampi tak hong tun behbeh hi. O tuate adingin Topa nasep mun hote adingin nasep hoihte nasep ngah theihna dingin lampite honsak ngiat ta inla, o tua bek tham loin thonginn sungah kiman thongkiate khempeuh suakta lo mi suahtakna teng piaksak ngiat ta inla, o UN ngah nai lote in UN card a ngah theih mengmeng na dingin lampite honsak ngiat ta in. O Topa hih ka omna uh gamte uah Topa aw lauhuainate tawh hong kipelhsak ngiat ta inla, hong kem ngiat ta in. O ka neih lai uh maban-te UN a kikhaktante khempeuh UN kihong in. O amau i tupna sawmnate Aussie-te zong American-te zong a tun mengmeng theihna ding un lampite honsak ngiat ta in. O tua bek tham loin Topa tulaitakin Topa ka phawk mahmah uh ahi, ka vei mahmah uh hi. O Mungte ka Zomipihte uh ahi Topa tua i lai khangno kum 24 khat, o a mit zong Topa khua mu thei lo ahih manin ka Pasian aw nangman khua mu kik theihna dingin, o nangman tuzan mahmah in ama i mittangte na lawnsuksak ta inla, o Topa aw a mitte a ngeina mah bangin Topa khua mu kik theihna dingin tapa i nuntakna teng lawnsak kik ngiat ta in. Lungdam ung Topa, mun tuam gam tuamah gal le sa tawh Topa a tai ka Zomipihte uh hong cing kepsak ngiat ta inla, a lauhuaina thauvui thautangte tawh hong kipelhsak ngiat ta in. O ka Kawlgam uh a suahtakna teng pia ngiat ta inla, o mipi deih bangin Topa ka Kawlgam uh a hoih theih ngiatna dingin lampite hong honsak ngiat ta in. Tulaitakin Topa na tate thupha hong pia suk in. O tulaitakin Topa khan hong vak ding ahi, o Mungsen i muk le kamte zong zatsak inla, o online pana hong ngai ding hong za dingte ahi zongin kilamdanna khat teitei ngah theihna dingin nangman na tate hong ompih ngiat ta in ci-in ka hun neih lai teng khempeuh zong nangma khut siangtho apin thu ngen ung Jesu ka Pasian. Amen. Amen. Ina lungdam ei le, i hunte a banin paito ni ei mete. Tun i hunte a banin pai ni inla, i Mungsen pen a lai ke pakhin cin tun hong lut kik zal hiam khat hi ei. Lai ke pak maw, ina tun amah Mungsen maw, Mungsen pen amah deih tantan. Pasian thu ahi zong, kha thu ahi zong, Lai Siangtho thu ahi zong, online pana hong ngaite ahi zong mete thapiak nuam bangbang maw. khangnote bang cih danin gamta ding, guih theih kham theih khawng zang lo ding ahi phial zong mate, zang ding ahi phial zong ama i deih dandan khangnote ei gup sungate zong tot cih takang tot nop le zong ama thu, ama deih bangbang in a hun a pia, mai a pia hi ta ni ei leh nangman na deih tantan hun hong la to vo le lawm. Khutbetna tawh buak ziahziah ni ei. Khoi, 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 khut beng vo, khut beng vo. Na pau kiza kei ei lawm. Na pau kiza kei ei. Kiza lo e. Tun kiza ei. A bang ci ye la le. Ong khak khim dial kei maw. Na hilh khot ni ei dong te. Ei, lungdam ei le. Nipi kal khat sung tawntung tonpi Topa in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung masa ta hen. Amen. Tuni bel sermon khawng bel hi zuahzuah se lo ding e maw. Lai Siangtho khawng sim suk diau ding khawng. Hi lel vakin sermon zuahzuahte khawng bel hih thei mel lo. Kaih cianga tua hang hi zaw e. Lai Siangtho nung nipi nungkal sawn kei dingin a hiang hi thei lo. A hiang nung nipi ding hi zaw e. Kei ding hi na a hiang hi thei lo. Ka pu hong nusiatna tawh Zoom pana hehnep tuppihna nei kaih ciang uh a hi thei lo ina tu nipi teh. Sia Thang no nong lunggulh ngaungau ci na Pu Khual in hong khem kong hiam a thei. A hiang Pasian in deih hi vak cih tawh tuni pen Lai Siangtho tang sawm khawng simsuk dawtdawt ning e. Khatna, Late nambat 119 tang 9na. Khangno khat in ama gamtatna bangci bangin siangthosak thei ding ahi hiam? Nangma thu a zuihna tawh siangthosak thei ding hi. Late nambat 46 tang 1na. Pasian pen eima belh le i thahatna hi a, haksat hun in hong huh pahpah pa ahi hi. Amen. Paunak a lian 4 a neu 8. Pilna deih in milian in hong bawl ding hi. Limtakin pom in pahtawina hong ngahsak ding hi. Rom a lian 10 a neu 10. Rom a lian 10 a neu 10. Bang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i ngenna hangin hotkhiatna a kingah hi. Late nambat 111 tang 2na. Topa nasepna lian a, hoih a sa mite in tuate kankan uh hi. Philippi a lian 4 a neu 13. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ngam le a dikna zong masa un. Tua hileh na kisap dang khempeuh uh zong hong pia thuah ding hi. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Mate a lian 5 a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mi in Pasian mu ding uh a, Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Amen. Ciang tang khat om keu ko lai. Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15. Johan a lian 15. Okay, Isaiah a lian 14. Isaiah. Ngak pak un, en pak ni. Isaiah a lian 60, a neu 1-na ia. Mawk ve le. Lai Siangtho hong kilem ni mial mial lo, i cia mawk mahmah ei. Ngah mah le. Isaiah lian 60. Isaiah a lian 60, a neu 22. A ngek pen mipa minam khat suak ding a, a neu pente minam lianpi suak ding hi. Keimah in Topa ka hi hi. A hun a tun ciangin keimah in thakhat in hih thu ka tungsak ding hi. Amen. Amen. Tua tung khawng hi vang ei. Kei sermon bel sawt mahmah zel in ah. Nei mut khawng cim ngak thei vangin. Lungdam mahmah ei, tua teng khawng vak ei. Tun chairman pa ap kik nei le. Khutbetna tawh buak nei le. Manlang ziau tak ei mate guai. Ina. Manlang tom kim cing mahmah ei mate, tua sermon bel kician ziau ei mate. Thupi mahmah ei, Lai Siangtho munte zong hoih thei mahmah ina. Mailam ah Pasian in zatsak semsem ding mate. Bang hang hiam cih leh, leitungah a siamsa kuamah om lo mate. A theisa a pil siamsa i nu gil sung pana paikhia, i paikhiat tunga kipan mate. A siamsa ding ci-a a piang om tuan sam loin mate, kisin kul lai, laimal mah pana kisin kul ina mate, tua mah bang ina, kisinna hi man ina, Pasian ina mailam ah zang semsem ding, tua na simte zong mailam ah sim kikkik lecin mate, Pasian ina, oh, a hoihna ci-a mate, kam tawh let kik thei ding maw, tua dan khuak hong guan ding hi ci ina, thupi sa mahmah ina, Lai Siangtho munte zong hoih mahmah ei. Ina Topa in mailam ah zang semsem ding ci ina, lamen hang ei. In tua hi leh tun, suspect Sia Thang No nang tawmcilik khawng hatthotna khawng na nei nuam hia? Tawm nei ni e. A mungsia ni sim tungah mah tawh. Mate 6:33 pen kei zong ka thangah mahmah khat hi na, ka sermon ah ka zat den hi na. Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hi leh a dang nate kong piak thuah ding hi ci mawk ina. A dang nate, innte, lote, sum le paite, lawm ding, i zi ding, i pasal ding, a dang na cih pen bel tampi om mah tawh, pilna zong om mah tawh. A dang nate pen Pasian gam le dikna cih a, Pasian gam a Manglai ah bel, Pasian gam cih a the kingdom of God hi na. Pasian gam i cih ciang a, den a, a vantung gam dong kici, Pasian gam dong kici na, gupkhiatna zong masa ding a cihna hi le kilawm a maw. Gupkhiatna na kha ding hi masa lo, den na leivai pen bel kei tavuan hi peuh a cihna. A taktak ah, nek ding, dawn ding, silh ding, pilna hi ka le sum le pai le dong kideih e, a yang a. Tuate khempeuh sang Pasian na pat khat a koih masa ding. A Pasian i hong gupkhiatna mah, a kha thu mah khat na koih leng, a leivai khempeuh pen lawmte bang kong piak thuah ding a cih pen, zo ci hong piaksa hi tuak zaw ve. Tu i zonzon teng pen hong piaksa hi tuak mah tawh. A sum le pai khong, pilna khong i zonzon teng pen hong piaksa na hi zaw ina. A Pasian gam a cih vantung gam a gupna thu zong leng ama dikna cih ciang a Pasian diksak ding pen i gamtatna hi lo, i upte hong diksak hi mawk ina. Pasian zong ina Pasian um leng tuate pen zo ci hong piaksa hi tuak zaw. Na, i zonzon teng pen tawl liang a zon ding hi lo. Pasian in ei pen gimna tawl liang na siam ding hong deih le pen ni khat ni a mi bawl pah ding ina. Na khempeuh a bawl khit ciang a hong bawl ina. Tuate uk vo, kem vo hong ci hi mawk in. Na bel sep bel sep kul, ama huan, Adam le Eva huan cing ci mawk te, huan cing ci bel tu, tu lo ding zong, kul thaw zong kai ding, pa huan zong bawl ding. Ina, kei bang pen si cu nei ina. Na tua pen bang hang si cu nei hiam ci a siavuante ka dot leh, nang pen Pasian in a tang ding hong bawl ina, nang pen aircon sungah tutu mawk na hi ciang a, tua khua-ulsa suak lo, tua pan a na si cu khang hi ci mawk. Na sem lo hi teng ci ina. Tua leh sem kei leng e bang ci ding ci a, sep kul lo na tung baih ding ci lailai maw tua. Sep ding pen Pasian deihna mah hi veve maw. Sep kul lo na munah tung baih ding hi te, na khua-ul suaksak o tai o, exercise bawl o hong ci mawk e maw. Tua man a, Na bel sep ding ei a, tawl lua ngim lua sep ding hi lo, pa Topa bawlsak teng en ding, khoi ding khong hi tawh lel in a. A tavuan pen bel leitung pen uk ding ngiat hi maw, ei pen a zo thei ding. Leitung kizil in a uk ding in a zo un ci maw, ei ta maw tawh. Na ka thangah mahmah khat, Marku 11:23 bang, hih mualpi pen tuipi suak kia un ci thu pian na kam sung lei na lungsim sa no bang, na kam ta thu na piak leh ka ding hi ci maw. Ka lai sai tua zah vang le nang pe tua sungah en le ci maw. Marku 11:23, Pasian pau vet lo hi, vangliatna piaksa mite pen amah tawh kisun ding, amah tawh kibang ding suah piaksa hi ca. Tua na up bangin ah, na lungsim pan na up bangin pulak ngam lecin piang ding hi ci maw. Mualpi pen khin thei ding ci maw, ka maw. Na Golden dongin na Doctor Sasa pen a muanhuai ding hiam, no Zomi ten bangci na mu hiam cin. Muanhuai mah lo dia lawmpa upna tawh mualpi thum khin na vanleng kuan suah hi maw ki ven. Mualpi thum khin in na vanleng kuan suah. A Mangkang ten no, na vanleng kuan ni om lo pi ci. Lai Siangtho suah mual khin ni ci lo ma mualte a tangsak ve vo ci maw. Nang a pen Lai Siangtho en neng le hi mahmah, a mualte pen dian thei mahmah hi vo. Lawmpa hong hisak ta pa un ci a kap maw, ei ta a Mangkang kumpi ten nong maw. Mangkang kumpipa chairman tan a ta ding a muisa hi mawk ei ciang a. Billion, million 2 bang bei ding hi vo, hi pen dawi lo ding vo, mual khin kul ding vo cin. Lai Siangtho sung mual khin ding mah ci lo hiam? Topa Jesu mual tungah thu ngen, Topa Jesu mual tung mi hi ding hi. Abraham tawh mual tungah thu ngen mah tawh mual tung mi hi ding hi, ei mual tung mite pen pen um takpi leng. Pasian in bawl mawh lo, mual khin ding ci mawk hi ci ciang a. Mangkang tawh hi pa bel kithuak zo kei kapkap mawk ei te cin a bawlsak mawk in a. Kawlte na Sasa muan huai na ka lai sai. Naupang kah in kap thei, Mangkang kumpi in muak mahmah te hi pa pen. Makai ding mual huai te. Mual khinsak zo ding upna. Halleluiah. Amen. Tua pen na lungsim suan na up leh piang ding hi ci mawk, lungsim vangliatna. Mangte na will power ci na, a mind power zong kici na. Hong piaksa hi na, tua pen en sem nai lo. Sem nai lo, um nai lo. Den la Lai Siangtho sim na suam, Luka 10, Roma 10 sungah maw tawh. Na lungsim suan na um a, na pulak leng upna na ngah ding hi ci mah bang maw tawh. Pulak ngam ding lo thupi hi khat vei. I upna pen pulak ngam lo. I upna pen khat vei teh hau ding hi, khat vei teh inn le lo mawtaw nei ding, khat vei teh kei pen company nei ding ci pulak ngam lo en. Upna pen Pasian hong bawl pen nasia mahmah en hi ngam lo e, tua pen piahtana. Pasian hong piaksa tam lua. Dena banga, Mate 6:33 banga, vantung gam le a dikna zong, Topa gam le a dikna zong masa le, a dangte pen zo hi ve aw ci maw. Na kha thu bek mah na bulphuh ding thupi, a dangte neh le dawn ding, silh le ten ding, zi hoih pasal hoih, inn le lo ci khong pen zo hi ci mawk na. Khat veivei hong piaksa teng khong zong zong hi ta maw ci ei pawlpawl maw. Pasian hong piaksa teng zo ci hong piaksa teng. Piak zong hi la. Kilehbulh maw taw. Ei Zomite pen sawat ni ci Kawlten maw taw. Nek ding, silh ding, ni inn ding cin. Ei a pen Zomite pen ni vut sa hi mawk. Inn ding ci masa maw taw. Neih khempeuh tawh ngilpi um sawm ding inn lei. Inn ka nei na. A sungah thian mawngte bek ne, alu bek lam cite pawl maw. Tua bel kilehbulh e maw, en bel, Kawlten sawat ni ci en bel, ni vut sa hi maw, inn mahmah i nei kei le ci maw, inn bel lam na, a sungah i nei ding om lo maw taw, ci dan hi na bangbang hi ta leh, Pasian a pen bel, Pasian nambat khat koih ding, kha thu nambat khat koih ding, a dang khempeuh aman, zo ci hong piaksa hi ci, um ngam in pulak leng, piang, a piang lo om lo ding hi, piang lo tawh, e ci deuh piang ding hi ci tun, a tom kim cing a ngen nuam ing maw taw. Lungdam mahmah ei le sia, nakpi takin lungdam ei. In tun tuai le, i hunte banin pai ni in la, mite tawpna lam hisak ni in la, Sia Thang No i thungetna tawh i hunte a zo hisak ni le maw, Sia Thang No in a tawpna hun hong neihsak hen aw le. Halleluiah, Topa lungdam ung, Topa nong itna nong hehpihna kicing mung sen in, Topa thungen lai kei tawh mun sawmte hoih thei mahmah, tha ngah thei mahmah ung Topa. Aw Philippi 4:13 sungah, aw Topa Jesu Khrih hangin na khempeuh ka hi thei a cihte hi zong, Nahum a lian 1:7 sungah, aw Topa, Topa hong huh pahpah pa ahihna maw taw, hong gennate hi zong Topa. Aw Topa, Isaiah sungah Topa, aw a ngek pente nangawn Topa Pasian ka ompih a cihnate hi zong, aw Luka, Johan 15:5 sung a gennate hi zong, Mate 5:8 sung a gennate khempeuh kote a dingin Topa Pasian mawh lo in om theihna, Pasian mawh i khel tungah mawh lo om theihna lungsim sua, i lungsim sua Pasian kammal koih ding cihte ahi zong, aw bek dom lo in ah Topa nangmah ama hong gen Lai Siangthote pen kote a ding ka nuntakna ding Topa um in ah, tua na up lungsim pan um in ah kam pan na pulak leh upna na ngah ding hi a cihte hi zong, aw si sawmte sungah zong ngen ding tampi om in khat sim khat sim thangah huai leh aw nuntak huai ding thu ahi manin ka lungsim suah tua ka Pasian kammalte kemin a nungta thei ngiat ding thupha nong piak ding deih in i malkim Topa Jesu min tawh thupha pia in Topa kong ngen ngiat uh hi Pa Pasian aw. Amen. Khut beng vo le, khut beng vo, khut beng vo.